turun dari motor, aku mau ke Mama. Mama, bukan, ini kakak. Ke Huting Squishy ya? Ya. Ayo udah saja, ini Oke, sudah Mama. sampai. Dan ini shopping bag ya guys. Mbaknya mana Mbaknya ya? kayaknya ada di dalam tuh lagi ngobrol. Ini mohon maaf ini di rumah ya. Kita ini Mbak. padahal ini masukin. Sini. Kamu mau pilih apa? Squishy-nya? Dan ini dia squishy-nya. Wow, Huting Squishy. Kayaknya kayak aku mau borong deh. Ini kayak stok Oh baru my gitu kan. god, baru ini kemarin Mau deh. aku lihat Apa coba Nih kakak mau lihat guys. Lucu banget ya. Kamu belum squish dulu. Udah nih. Squish. Lucu, aku mau coba. Tuh simpan di sini. Ini jangan digoyang-goyangin. Wow, mau. Itu beli aja semuanya. Nih mau. Apa itu? Mbak, boleh borong nggak? Boleh. Itu mbaknya tadi ada di itu lagi mohon maaf kayak ada, mohon maaf ya guys, kayak ada background berisik karena ini tuh ada di rumah. Mama, kakak. Ini kayaknya pengeluaran baru deh. Huting Squishy. Ini apa? Oke. Mau deh. Ini mirip kayak rumah aku, tapi ini beda lokasinya 47. Catnya sama sih. Apa? Apa ini? Ih, lucu banget ya guys ya. Aku belum lihat yang Sekarang udah pada pakai ini gitu kan. aku belum pernah lihat. Mau deh. Ini ada kelinci ban. Ada ini. Squeeze dulu atau squeeze dulu deh. Aku mau. Mau itu dibeli. Jatuh. Apa ini? Ini mau, Kak. Iya. Ini ada next berarti mau. Kuning. Iya, ini emoticon ban senyum, Aku ada mau. lidah. Mohon maaf ya guys, kayak ada backsound berisik. Oh ya, nama aku Nada Cepi, channelnya Iki Putra. Umur aku 8 tahun guys. Soalnya ini tadi kemarin aku tuh sudah ulang tahun gitu. Ini ada iklan berarti. Dan video sampai habis ya guys ya. Ini jangan lupa tekan komen subscribe. Aku itu seperti 1, 2, 3. Thank yang udah like dan subscribe komen di bawah. Ini mau. Ini apa? Taling bread. Ada cumi. Biskuit cimi guys. Ini ada gote. Iya, ada itu. Ini teh jus gue. Jus rasa mangga. Ini emoticon Ibu. ban. Bukan kakak. Kakak saya. Dia manggilnya ibu. Terus ini ada YouTube. Apa tadi kamu masukin? Kita belum lihat. Permen ya? Permen bukan? Iya. Kamu masukin apa lagi? Nggak ada ya? Es krim. Apa kamu jangan dulu dimasukin, nanti kan belum dilihat. Ada mesin es krim. Koyak. Kau tahu ya? Iya sih. Dia udah. Lollipop. Koyak. J-Hope. Koyak. Shuki. Wow. Egi. Ini ada pena. Ini ada Jungkook. Ada RG. Ada cewek. Ada susu tikus. Mau aja. Ada Tata. Ada apa lagi? Ini jatuh. Aku belum dipencet. Ini ada segitiga. Ayo pilatisnya. Soalnya ini udah habis. Tadi aku ngeborong. Aduh. Ini kita tutupkan dulu apa ya? Oke. Kak, mau yang ini. Borong aja udah. Ini aku beli semuanya. Kita ambil. Keburu kehabisan karena stoknya udah masih banyak sih. Kayaknya aku segini aja. Dan nanti kita totalkan. Banyak dari kamar. Yuk kita ambil duitnya. Jadi tunggu di sini ya. Kakak mau ambil duit. 1, 2, 3 hop. Hop. Oh iya guys, kita cari dulu ya duitnya. Apa di sini? Iya dong, ini ada duitnya. Mohon maaf ini duit mainan karena ini ya jatuh. Ini bandu ya jatuh, segala jatuh. Mari kita simpan. Adik aku ada di sana ya. Saja kita ke sana, let's go. Karena deket tapi aku nggak mau deh menjalan kaki, pengen naik motor sama ayahku. Jadi sekitar deh tuh. Hap, udah sampai. Udah belum? Mana itunya? Ternyata disumputin. Nih duit.
Iya, belum ditoto. Ayo ke kamar dulu tuh. Mbaknya ada di kamar. Oh, Mbak, apaan, Mbak? Ini berapa, Mbak? 2.000 aja. 20.000 aja kalau ngeborong. Oke, Mbak. Kasih duit yang berapa? Nih ya, Mbak. Kasih kapan-kapan belanja lagi. Ayo, bawa. Kita pulang. Ayo, Mbak. Mbak. Ayo kita ke motor. Oke, bye-bye. Next video.